Wel, os wnewch chi droi gyda fi i Marc 6. Mae'r darlleniad yn un eitha byr heddi eto. Adnod 6 i 2 ar 13. Sori, 7 at 13. Wel, mae darn o 6 hefyd mewn gwirionedd. Yr oedd yn mynd o amgylch y pentrefi dan ddysgu, a galwodd y 12 ato a dechrau ei hanfon allan bob yn ddau. Rhoddodd ef iddynt awdurdod dros ysbrydion aflan, a gorchmynnodd iddo beidio chymryd dim ar gyfer y daith, ond ffon yn unig, dim bara, dim cod, bag yw cod gyda llaw, dim pres yn ei gregus, sandalau am ei traed, ond heb wisgo ail grys. Ac meddai wrthynt, lle bynnag yr ewch i mewn i di, arhoswch yno nes y byddwch yn ymadael ar ardal. Ac os bydd unrhyw le yn gwrthod eich derbyn, a phobl yn gwrthod gwrando arnoch, ewch allan o ddi yno, ac ysgydwch ymaith y llwch fydd dan eich traed, yn rhybydd iddynt. Felly, eithant allan a phregethu ar ei bobl edi farhau. Ac yr oeddent yn bwrw allan gythreiliaid lawer ac yn eneinio llawer o gleifion ac olew ac yn ei iachau. Amen. Wel, wrth i ni edrych ar y darn yma, jyst i'n atgoffa ni o wythnos diwetha, os chi'n cofio, fe edrychwn ni ar y darn cyntaf yn pennod 6, sef Iesu yn dod adre i Nazareth. Mae'n dod adre yn ôl i le gafodd ei fagu a cafodd ei wrthod, os chi'n cofio. A mae'n rhyw fath o baratwad nawr i'r disgyblion fydd yn mynd allan, ac hefyd, fi'n siŵr, ar y degau yn cael ei gwrthod, fel ni wedi darllen fyna nawr. Dyw Iesu ddim yn dweud wrth y disgyblion yn ddiddorol, os gewch chi eich derbyn, gnewch hyn. Chi'n sylwi, y cwbl mae'n dweud yw, os gewch chi eich gwrthod, gnewch hyn. Hynny yw, mae disgwyliad y bydden nhw ar y degau yn cael ei gwrthod. A mewn gwirionedd, mae'n haws gwybod beth i wneud os gewch chi dderbyniad. Ond, i'n atgoffa ni wythnos diwetha, y peth pwysica welson ni wythnos diwetha oedd fod gwrthodiad Iesu wedi arwain at ein derbyniad ni. Chi'n cofio Eseia 53, cafodd ei wrthod mwyn i ni gael ein derbyn. Mae lot yn mynd i wrthod yr arglwydd Iesu, ond fel yn Ioan 1, cynifer ag ei derbyniodd, cafodd nhw y fraint o fod yn blant, yr hawl i fod yn blant Duw. Ac felly dyna y peth pwysica mewn gwirionedd wythnos diwetha. A edrychwn ni hefyd wythnos diwetha ar y gwahaniaeth ym mhennod 3, os chi'n cofio, rhwng y 12 disgybl a'r teulu a'r ffrindiau. Y 12 disgybl wedi gweld rhywbeth oedd yn wir o Iesu, a'r bobl mae wedi bod yn byw o'i cwmpas nhw'r holl amser yna, ddim wedi sylweddoli pwy oedd e mewn gwirionedd. Ac o'n i'n dweud, ddim yn edrych ar y dystiolaeth, ond nhw'n meddwl bod Beelzebul ynddo fe, enghraifft. Meddwl bod rhyw ysbryd aflan, a maen nhw'n trial trefnu intervention, chi'n cofio? Ond os byddwch chi wedi edrych ar weithredoedd Iesu, gweithredoedd da, iachau, maddau, gwneud pethau da ar gyfer pobl. Dod ar rywun o farwolaeth i fywyd, doedd rheina ddim yn nodweddion ysbryd aflan. Ac felly oedd y dystiolaeth yn glir pwy oedd Iesu. A oedden nhw'n mynd i dderbyn, neu ddim oedd y cwestiwn mawr. Wel heddi ni'n symud mlaen o hynny, mae Iesu nawr yn gyrru'r disgyblion mas. Maen nhw'n mynd mas, ac i bwrpas penodol, wrth gwrs, i bregethu. Ond nodyn bach cyn hynny, chi'n sylwi, yn yr adnod cyntaf nathon ni ddarllen, yr oedd yn mynd o amgylch y pentrefi dan ddysgu. Mae'n cael ei wrthod yn Nazareth, beth yw ymateb e? Carry on. Carry on. Dal ati i fynd allan a dysgu'r bobl beth sydd angen iddyn nhw bod. Pam? Wel oherwydd, dyw'r ffaith bod rhywun yn eich gwrthod chi ddim yn golygu fod beth chi'n cyhoeddi yn wirionedd neu'n gelwydd. Mae Iesu'n gwybod fod yr hyn mae'n rhannu yn wirionedd. A felly mae'r ffaith bod nhw'n yn gwrthod yn golygu dim byd. Mae jyst yn golygu, carry on, dal ati. Os mae rhywun yn troi ato ni a dweud, wel, sa'n mynd i gredu yn Iesu Grist, sa'n mynd i gredu'r efengil, nid yn ymateb ni yw, falle bod fi wedi cael e'n wrong, neu anghofio am y peth. Na. Y reality yw, mae pobl yn mynd i wrthod Crist, ond mae Crist dal yn waredwr, mae dal yn arglwydd, a'n gwaith ni felly yw cofio hynny yn sgil gwrthodiad, a dal ati i fynd ati i bregethu a cyhoeddi Crist i eraill.
Nawr heddi te, i ni'n di edrych ar sut mae Iesu'n yn galw ac yn anfon y disgyblion mas. Mae sawl peth mae'n dweud fan hyn sy'n bwysig ac gallwn ni gymhwyso i'n bywyd yn hunain. Gallwn ni edrych arnyn nhw a dod i ddeall, dyma beth mae'n ei olygu i ni te. Y peth cyntaf, dyn ni wedi ein hanfon. Ni ar disgyblion, nid jyst y disgyblion, i ni hefyd wedi cael ein hanfon. A'r pwynt fi eisiau gwneud yw, chi'n sylwi, dyw e ddim yn optional. Dyw Iesu ddim yn dweud wrthyn nhw, chi'n ddisgyblion i fi, chi'n ddilynwyr i fi. A felly, os ych chi moyn, yn eich amser sbar, os oes munud sbar dych chi rhyw brynhawn ar ôl i chi wneud beth i chi moyn wneud, ewch ati i bregethu. Dyw e ddim chwaith yn dweud, os ych chi o ryw disposition arbennig, so felly, os ych chi'n swil, pidwch poeni am y peth, ond os chi'n hyderus, ewch mas a byddwch yn dist. Na, mae e'n ei hanfon nhw mas. Dim opsiwn. Dyw ddim yn dweud, os ych chi moyn, mae'n dweud chi'n ddisgyblion i fi. A'ch rôl chi, eich identity chi, yw pobl sydd yn cyhoeddi neges Iesu Grist. Nawr, wrth gwrs, mae yna wahaniaethau. Wrth gwrs bod yna. Mae'r 12 disgybl, mae'n anodd gwneud y gwahaniaeth yn glir iawn, wrth gwrs, ond maen nhw wedi cael eu neilltuo llawn amser heb unrhyw gyfrifoldebau eraill, ond dilyn Iesu Grist. Mae lot o'n chi, mae Duw hefyd wedi'ch galw chi i fod yn rhieni neu i fod yn weithwyr mewn maes penodol, wrth gwrs. Ond ych chi'n dal i fod, ac ydw i dal i fod, yn ddisgybl llawn amser i'r arglwydd Iesu. Dyw hwnna ddim yn newid. Gall hwnna ddim newid. A felly, trwy fy ngwaith, trwy fy nghyfrifoldebau fel rhiant, neu fel plentyn, neu beth bynnag eraill yw'r pethau eraill sy'n eich bywyd chi, trwy y pethau yna, ych chi'n ddisgybl i'r arglwydd Iesu. Dyna mae'r Comisiwn Mawr yn dysgu ni, dyma. Mae'r disgyblion i wneud disgyblion o'r holl genhedloedd. A felly, disgyblion ydy ni. Dyna pwy ydy ni. A mae yna bethau, os ych chi'n dod at yr arglwydd Iesu, maen nhw'n non-negotiable. Dyn nhw ddim yn opsiynol. A fi'n credu bod ni'n colli golwg ar hynny fel tystion i waith yr arglwydd Iesu. Fel eyewitnesses mewn gwirionedd, neu heart witnesses gallech chi ddweud. I ni wedi profi rhywbeth o Dduw sydd yn arbennig, sydd yn unigryw. Mae di agor ein calonnau ni i realiti'r efengil. Mae pobl angen gwybod hynny. Mae Iesu wedi agor ein llyged ni i ddifrifoldeb pethau, dyw pobl yng Nghaerfyrddin ddim yn ymwybodol ohonyn nhw. Ein braint ni, ond hefyd ein cyfrifoldeb ni, yw i gwneud nhw'n ymwybodol o'r pethau yna. A dyna mae'r disgyblion yn dysgu fan hyn. A dyma ddylen ni ddysgu, dyw e ddim yn opsiynol. Mae hwn yn rhan o'r arglwydd yn ein hanfon ni. Mae'n ein derbyn ni a mae'n ein hanfon ni. I ni'n ddisgyblion sydd i gyhoeddi Iesu Grist. A mwy na hynny, byddai'n dod ato fe mewn munud, i gyhoeddi edifeirwch. I bledio am edifeirwch. Ond na i ddod nôl at hynny. A felly, pen eich chi'n fam neu'n dad, yn ŵr graig, yn weithiwr, beth bynnag yw eich rôl chi, gofynnwch y cwestiwn sut allai fod yn ddisgybl i Grist, lle ydw i? A nid meddwl, reit, os da fi rhyw amser sbar ar ddiwedd yr wythnos neu ar ddiwedd y mis, falle gallwn ni fynd a meithrin perthynas da rhywun i be bynnag neu cyhoeddi Crist a tick off y list. Na, gofyn y cwestiwn, sut allai dystio i ras yr arglwydd Iesu'n fy mywyd i, i reality Iesu'n fy mywyd i beth bynnag fi wedi dysgu trwy'r gair wythnos yma, sut allai ddefnyddio reina yn fy rôl i, yn fy nghyfrifoldebau fel disgybl i'r arglwydd Iesu, lle ydw i? Gweddiwch, ceisiwch yr arglwydd o ddifri. Bob dydd yn gofyn y cwestiwn, lle allai fod yn dest i'r arglwydd Iesu? Os ych chi, mae yna rai rolau fi'n credu sydd yn fwy amlwg nag eraill mewn gwirionedd. Os ych chi'n fam enghraifft, na fe, mae'ch plant chi yn faes cenhadol, gret i chi. Ych chi ddechrau yn fyna. Chi'n dechrau trwy gyhoeddi Crist i'ch plant chi. Gwych. O wedyn ni, mae rai gofyn, wel, lle bynnag fi'n gweithio? Sut allai feithrin perthynas gyda nhw? Y reality yw, i ni yn genhadon, i ni yn genad i'r arglwydd, yn dest i'r arglwydd, pen eich chi'n hoffi fe neu ddim. Cyhyd a bod rhywun yn gwybod bod chi'n Gristion.
Y cwestiwn yw, pa fath o dist? Pa fath o genad wyt ti? Wyt ti'n un effeithiol? Wyt ti'n un gonest? Wyt ti'n un gweithgar? Nawr, nid y mwriad i gyda llaw trwy ddweud hynny yw eich taro chi lawr ac neu chi feddwl o fi'n dist hopeless. Ddim o gwbl. Ddim o gwbl, os mae'r arglwydd yn eich argyhoeddi chi, gret. Ond nid bwriad yr arglwydd, sa'n credu, yw eich un bwrw ni lawr. Y bwriad yw pwyntio at y ffaith bod gyda ni y fath fraint, y fath awdurdod, fel sy'n gan y disgyblion, i fynd ati a dweud wrth bobl, mae gyda ni rhywbeth chi angen. Mae gyda ni dystiolaeth fod Iesu yn real. Mae gyda ni yr efengyl i'w rannu gyda chi. Hynny yw, dylai bod gyda ni hyder yn hynny. A fe ddwy'n ôl at hynny mewn munud hefyd. I ni'n dod yn gyda awdurdod, a oedd hwnna'n bwysig iawn i'r Iddewon gyda llaw. Pan o'ch chi yn Iddew, bydde nhw'n aml yn gyrru negeswyr. Bydde brenin neu rabai yn gyrru negesydd mas gyda neges. So bydde nhw'n dweud, fi'n dod yn enw y brenin, fi'n dod gyda awdurdod y rabai neu be bynnag. Mae chydig bach fel, chyfod plant, pan chi'n ffrio gyda'ch brawd neu chwar, wel, esiampl gret fi'n meddwl, pan chi'n ffrio gyda'ch brawd neu chwar, weithiau mae un o'ch brodyr neu chwiorydd chi'n gwneud rhywbeth i chi, a be chi'n neud, chi'n mynd i weid wrth mam. Neu dad, ond mam fel arfer, fi'n ffindo. Chi'n mynd i weid, mam, mae such and such wedi gwneud hyn i fi. A wedyn mae mam yn gyrru neges yn ôl gyda'r plentyn. Cer i weithio fe bod fi'n gweud hyn. A maen nhw'n mynd nôl, a maen nhw'n gweud, mae mam yn dweud hyn wrtho ti. Nawr, pam bydde'r plentyn arall yn gwrando? Bydde'r plentyn arall yn gwrando, nid oherwydd fod y plentyn arall wedi dweud, ond oherwydd fod mam yn dweud. Oherwydd fod e'n dod gyda awdurdod. A mae'r un peth yn wir gyda ni. Nid ni sydd yn dweud, Duw sydd yn dweud. Fe sydd yn rhoi awdurdod i ni. I ni'n dod yn ei enw fe. Ond ni'n dweud, mae dad yn dweud. Mae'n tad yn y nef yn dweud hyn. A mae e'n wir. Dyna ein awdurdod ni. Ni ddim yn penderfynu beth i ni'n cyhoeddi a beth yw'r efengyl. Yr arglwydd sydd wedi trefnu pob peth a'i efengyl yw hi. A felly mae eisiau ni fod yn driw i'r efengyl honno wrth gwrs. Yn bwysig iawn bod ni'n cofio hynny. Ac mwyn bod yn dist effeithiol, y peth hanfodol yw ein bod ni'n adnabod Iesu Grist wrth gwrs. Allwch chi ddim bod yn dist o rywun, chi ddim yn ei adnabod. Allwch chi ddim mynd yn ei awdurdod os na chi wedi profi pwy yw e, bod e'n frenin i chi. Bod e'n arglwydd ac yn waredwr i chi yn y lle cyntaf. Felly dyna lle mae'n dechrau, ac yna bod ni'n fodlon bod yn ifydd i'r brenin yna, bod ni'n gwrando ar lais y brenin yna. Chi'n cofio un o'n hoff hanesion yn y Beibl yw Philip a'r Einich. Mae Philip, acta 8 fi'n credu yw e, yn mynd ar un ffordd, a mae'r arglwydd trwy ysbryd yn dweud, cer ar ffordd arall, ffordd anial, tuag at Gaza, os fi'n cofio'n iawn. Ffordd fydde pobl ddim fel arfer yn mynd, y ffordd sgeri, y byrod. Mae'n mynd lawr yr hewl yna. Mae'n gwrando, mae'n ifydd. Ac yna, oherwydd fod yn ifydd yn y lle cyntaf, mae yna gyfle arall yn dod. Mae yna ddyn yn dod yn cael ei dynnu ar gart, a mae jyst digwydd bod yn darllen llyfr Eseia. Mae jyst digwydd bod yn darllen y Beibl a ddim yn deall beth mae'n darllen. A mae'r ysbryd yn dweud eto, cer at y dyn yma, cer ato fe, rhed ato fe. A mae'n mynd, mae'n fodlon bod yn ifydd eto. I gyd oherwydd fod e'n gwrando ar yr arglwydd. I gyd oherwydd fod e'n mewn perthynas gyda'r arglwydd. A trwy hynny mae'r Einich yna yn dod i brofi bywyd newydd. Ail enedigaeth, cael ei achub. Nid oherwydd Philip, oherwydd fod yr arglwydd ar waith. Ond mae fuddod Philip yn rhan o sut mae'r arglwydd yn gweithredu nag yw e. A sylwch fyna, mae'n ei fuddod ni yn bwysig, oherwydd mae'n gallu arwain at bod yr arglwydd yn defnyddio ni fel sianel i'r efengyl. Dwi ddim yn dibynnu arno ni, ond mae'n ei fuddod ni'n gallu arwain at hynny. Beth fydde di digwydd os bydde Philip wedi gweud, sa eisiau mynd ar yr hewl yna? Mae'r hewl yna'n hewl hirach, anodd, mwy peryglus o'r lladron yn aml ar yr hewl yna. Ond e ddim yn ei hynny, oedd e'n dweud, sa'n deall hyn, ond fi'n trysto fod yr arglwydd eisiau'n arwain i ffordd yna am pwy bynnag reswm. Ac i ni sut mae'r arglwydd yn ein arwain ni? Wel, yn bennaf trwy'r gair. Y gair yw'r ffordd mae'n gwneud hynny. Nawr, wrth gwrs, mae'r arglwydd yn gallu ar adegau
defnyddio modd arall, ond exception to the rule yw hynny mewn gwirionedd. Chi'n meddwl am Dafydd enghraifft gyda'i ffrind yn dod ac yn argyhoeddi fe trwy Nathan, ond ar yr un pryd, yr arglwydd sydd yn siarad. Ydyn ni'n gwrando? Ydyn ni'n ifif? Ydyn ni'n fodlon mynd pan mae'r arglwydd yn galw? Ond ydyn ni yn y gair yn y lle cyntaf mwyn gallu clywed ei laisau yn ein galw ni. Dyna'r peth cyntaf te. Yn ail, dyn ni wedi'n anfon gydag eraill, i ni ddim ar ein pen ein hunain. A mae hwn yn bwysig. Mae'n ddiddorol iawn, mae Iesu yn dweud wrthyn ni fod e'n ei gyrru nhw fesul dau, nid ar ei pen ei hunain. Yn gyntaf, dyw e ddim yn dweud wrthyn nhw, cer nôl gytre, cer nôl at y deulu a just efengylu iddyn nhw yn gyntaf, ond mae'n ei hala nhw mas bob yn ddau. A mae yna gymal hyfryd, chi'n aml yn clywed e mewn priodasau, pregethwr, penod 4, adnod 9 fi'n credu, mae dau yn well nag un oherwydd y maent sy'n cael tal da am ei llafur. Os bydd y naill yn syrthio, mae'r llall yn gallu ei godi, ond gwair un sydd ar ben ei hun. Pan yw'n syrthio, nid oes ganddo neb i'w godi. Mae dau gyda'i gilydd yna i gefnogi gilydd, i helpu i'w gilydd, i fod yn atebol i'w gilydd. Mae'n anodd iawn glastwreiddio, water down yr efengyl, pan mae rhywun arall yn sefyll yna'n gwrando arnoch chi sy'n gwybod beth bydd yr efengyl fod. Mae hwnna'n helpu ni. A mae hwnna'n cadw ni rhag y tentasiwn falle i wneud yr efengyl yn rhywbeth dyw e ddim. Mae hefyd yn golygu fod gyda chi anogaeth. Mae person yn gallu gweddio drostoch chi. Esiampl. Allwch chi fod yn esiampl iddyn nhw neu nhw i chi. Fi'n cofio pan o'n i yn 40, o'n i'n helpu yn y gorlan. Pabell yn yr Eisteddfod i'r gorlan, lle ar ôl concerts ac yn y blaen ar gyfer y bobl ifanc, bydden nhw'n gallu dod mewn i'r babell yma, cael gofal, cael bwyd a diod ac yn y blaen, ac cael sgwrs am yr arglwydd. Ac oedd un boi yna pan o'n i'n dechrau o'r enw Lewis Roderick. Mae'n nawr yn weinidog yn Casnewydd. Dath e'n Gristion mewn ffordd trwy y gorlan. Ond beth oedd yn special am Lewis oedd pob sgwrs oedd e'n cael, un bwriad oedd gyda fe. Oedd eisiau bod pobl yn gwybod am Iesu. Un bwriad. A felly dyna oedd ei gonsernau, dyna oedd ei gymhelliadau. Sut allai arwain y bobl yma i wybod am yr efengyl? Ac oedd e'n esiampl gret i fi. Oedd e'n esiampl gret i rywun ifanc i gael bod gyda rywun fel na. Nawr, os ych chi'n Gristion ifanc heddi, mae'n anodd gwybod sut i fi fod dechrau sgwrs, sut i fi fod arwain sgwrs a lliwio sgwrs tuag at yr efengyl. Wel, allai'ch annog chi, ewch a chwilio am rywun, allai'ch helpu chi, a mynd gyda chi hyd yn oed. Neu bod chi'n mynd gyda nhw i gael y profiad yna o rannu Crist gyda pobl eraill. Peidiwch a disgwyl bod e'n mynd i ddigwydd yn naturiol. Mae'n rhywbeth i ni'n mynd i orfod gweithio arno. Ond cofiwch yn fwy na dim, i ni ddim ar ein pen ein hunain. Mae corff Crist yma i gynnal ein gilydd. Dyna'r pwynt, dyw ddim yn gorfod bod yn ddau, a dyw ddim yn llythrenol yn gorfod golygu bod dau mynd gyda'i gilydd. Yn llythrenol mynd gyda'i gilydd. Y pwynt yw byddwch gyda'ch gilydd yn yr ymdrech o gyhoeddi Iesu Grist. I ni ddim yn lone rangers ar ein pen ein hunain. Cefnogwch eich gilydd, anogwch eich gilydd. Mae'n fraint i ni i allu bod gyda'n gilydd yn y gwaith. Felly, pwyswch ar eich gilydd, chi ddim ar eich pen eich hunain. Yn drydydd, i ni fynd mewn ffordd yn waglaw ac eto yn llawn. Chi'n sylwi adnod 8 a 9, mae'n dweud i gorchmynodd iddynt beidio a chymryd dim ar gyfer y daith, ond ffon yn unig, dim bara, dim cod, dim pres yn ei gregus, sandalau am ei traed, ond heb wisgo ail gris. Hynny yw yr essentials. Sym eisiau extras, just yr essentials. Just y pethau sydd ei angen arno ni am heddi. Pam? Wel, yn gyntaf, oedd yr arglwydd ddim eisiau bod nhw'n cael ei dala nôl gan y pethau yna, pwyso i tynnu lawr gan y pethau yna, ond yn ail, oedd yr arglwydd yn gwybod bydde Duw yn darparu'r pethau eraill ar ei cyfer nhw. A felly, doi beth i ni'n profi wrth i ni efengylu. Un, sy'n eisiau ni i fod yn buddsoddi mewn pethau bydol, dim dyna'r ateb i ni. Budsoddwch y pethau ysbrydol, pethau'r arglwydd, pethau'r deyrnas. Dyna'r pethau pwysig. Ond yn ail, bydd Duw yn darparu'r pethau eraill. Nawr, o ran cymhwyso hwnna, mae'n gallu bod yn anodd cymhwyso beth yw'r essentials ar ein cyfer ni. Dwi ddim yn dweud, ewch adre, rhowch eich pensiwn i'r clodion, rhowch eich savings account
I bobl eraill sydd angen mwy na chi. Os mae'r arglwydd yn eich galw chi'n ennig, croeso i chi'n neud hynny wrth gwrs. Ond nid yna beth fi'n dweud o ran y cymhwysiad. Y cymhwysiad fi'n credu yw hyn, a mae e'n bwysig. Beth yw eich trysor chi? Os ych chi'n dibynnu ar y pethau yna, os ych chi'n meddwl mae dyna lle mae'ch sicrwydd chi'n dod o, y pensiwn, y savings account, beth bynnag sydd gyda chi, chi bod beth, gwerthwch nhw. Rhowch nhw bant. Oherwydd, yr arglwydd yw eich trysor chi. Yr arglwydd yw eich security chi. Nid y pethau yma sydd yn golygu bod chi'n iawn. A gyda llaw gall yr arglwydd ei tynnu nhw o dan eich traed chi unrhyw funud mae moyn. Os dim byd yn bod gyda'r pethau yna, wrth gwrs, mae'r arglwydd wedi'n bedithio ni gyda pethau er mwyn ni allu byw. Maen nhw'n bethau da. Ond sut ydyn ni'n ei defnyddio nhw? Ydyn ni'n ei dal nhw yn den gyda'n dwylo ni a fi bi a hwnna? So ddim byd i wneud ein rhywun arall, neu ydy'r pethau sydd gyda ni yn fendithion gan ddew i'w defnyddio er lles y deyrnas ac er gogoniant iddo fe. Allwch chi drin eich tŷ chi, os oes tŷ gyda chi, fel ffort bach, ffort nocs i chi'ch hunan, i gadw chi yn eich byd bach eich hunan. Ni gallwch chi ddefnyddio'ch tŷ i fendithio eraill, i feithrin hospitality ac i fod yn ofalus o bobl, a gofalu mewn cariad dros yr eglwys a dros y colledig. Nawr, dyna'r cymhwysiad. Beth mae'r pethau mae'n golygu i ni? Oedd Iesu ddim yn bod, dyw Iesu byth yn legalistic ynglyn â'r pethau yma ac yn dweud yn llythrenol, chybod, o, yna fe. Os oes dwy ffon gyda chi yna fe, chybod, disaster. Na, beth mae'n trio darlunio i ni yw beth sydd yn bwysig i ni. Beth yw'r pethau yma i ni'n trysori yn ein calonau ni. Gwnewch yn siŵr mae'r arglwydd yw eich trysor chi mewn gwirionedd. Yn bedwerydd, dyn ni'n bobl sydd yn chwilio am wrandawiad. Mae hwn yn bwysig iawn hefyd. Pam fod yn bwysig? Wel, mae yna wahaniaeth rhwng cael gwrandawiad a cael ymateb cadarnhaol. Mae Iesu'n dweud, os nad yw pobl yn fod yn gwrando ar chi'n eich derbyn chi, symudwch ymlaen. A be mae'n dweud fyna felly yw, os ydy nhw yn cael y drws arnoch chi, ewch. Ond oni bai bod nhw'n cael y drws, daliwch ati. Daliwch ati i gyhoeddi Crist, i erfyn arnyn nhw, i ddod at yr arglwydd Iesu. Mae eisiau gwneud mae eisiau gwahaniaethu fyna, gwneud y gwahaniaeth yn glir. Dyw e ddim yn golygu bod ni'n dewis pwy ni'n mynd ato, a dyw e ddim chwaith yn golygu os sy'n cyhoeddi'r efengyl, a maen nhw'n dweud na yn syth. Ond mae wahanol bod nhw'n dweud, sa eisiau unrhyw beth i wneud ati, sa eisiau unrhyw beth i wneud ar efengyl. Os ydy hynny'n digwydd, mae'n iawn bod ni'n dweud, oce, a fi at rhywun arall. Pwy awyr, falle daw yr arglwydd a rhywun arall ar eu traws nhw, ac agor i calw nhw trwy rhywun arall. Dyw e ddim o'r eidrydd yn golygu bod yr arglwydd wedi gorffen gyda nhw. Ond mae eisiau dirnadaeth arno ni. Os yw nhw yn cael y drws arnoch chi, yr unig beth sydd eisiau ni wneud yw ysgwyd y llwch oddi ar ein trad ni a mynd oddi yno. A mae hwnna'n neges yn ei hunan, a byddwn ni'n dod at hynny mewn eiliad. Y peth olaf eisiau sôn am te, dyn ni'n pregethu i bwrpas, mwyn i bobl edifarhau. Nawr mae hwn wir yn bwysig. I ni ddim yn impartial. Dyw'r efengyl ddim yn neges take it or leave it. Dyn ni ddim yn dweud wrth bobl, dyma beth mae Duw yn dweud, a dyna ni. Os chi'n sylwi ar Paul, mae wastad yn fater o, mae e'n pledio gyda pobl, mae e'n ceisio i perswadio nhw. Pam? Oherwydd mae'n gwybod mor ddifrifol yw barn Duw ac uffern. Ac fel rai sydd wedi profi Duw yn agor ein llygad ni i reality barn Duw, ac i reality perfeithrwydd Duw a natur ein pechod ni, allwn ni ddim bod yn impartial pan mae'n dod at yr efengyl. Allwch chi ddim. Oherwydd, i ni'n gwybod pa mor real yw barn Duw. I ni'n gwybod pa mor ofnadwy yw e. Fe ddarllenon ni yn y grŵp cymdeithas prynhawn dydd Mawrth, ynddo fe, datguddiad 20. Ac yn datguddiad 20, mae'n sôn am yr arglwydd yn agor y llyfrau. Mae'n agor y llyfr yn ein barnu ni, gweithredoedd pobl, y llyfr yna. A mae hefyd wrth i ymyl yn agor llyfr y bywyd. Nawr, os yw'ch enw chi yn llyfr y bywyd, i chi ddim yn mynd i'r llyn tân. Ond os nag yw'ch enw chi yn llyfr y bywyd, dyna i le chi'n mynd, i'r llyn tân. Yn Saesneg, the lake of fire. Uffern.
Dyna reality, tynged pobl sydd ddim yn troi at yr arglwydd Iesu. Nawr, pan ni'n cyflwyno Crist i bobl, sut allwn ni beidio a dweud wrthyn nhw, please, does dim byd pwysicach allwch chi wneud, dim byd gwell allwch chi wneud. Edrychwch ar reality yr hyn sydd o'ch blaenau chi. Allwn ni ddim osgoi hynny. A felly dyna sy'n ein cymell ni. Cariad Duw a reality, barn Duw, y ddau gyda'i gilydd. Gras Duw, trigaredd Duw, yn anfon Iesu. Ie, dyma beth mae'n rhoi. Ond hefyd, dyma beth mae'n caniatáu i ni osgoi. Dyma beth mae'n caniatáu i ni ddianc oddi wrtho. Chi'n gweld, os ych chi'n dechrau glastwreiddio eto watering down yr Efengil a just yn siarad am gariad Duw, mae'n hyfryd, wrth gwrs. Cariad Duw, gras Duw, wrth gwrs bod e'n. Ond chi'n neud yn fach o'r Efengil ac o aberth graslon a cariadlon Iesu, os ych chi ddim yn esbonio lle mae wedi mynd i ddymderoedd uffern ein mwyn ni. A felly mae eisiau ni weddio, plis gweddiwch dros Gristnogion sydd yn cael ei temtio i lastwreiddio'r Efengil. Sydd yn cael ei temtio, a mae'n digwydd lot heddi nawr. Mae'r byd efengylaidd, sdim rili pwynt galw fe'n efengylaidd bellach. Mae'n enw efengylaidd yn gallu hynny olygu unrhyw beth. Lle di pobl ddim yn sôn unrhyw beth am uffern. Yn aml mae jyst yn, chi'n gallu bod a perthyn gyda Iesu neu ddim. Na, mae'n gymaint mwy na hynny. Mae hwn yn rhan o beth sy'n ein cymell ni. A sa'n beirniadu unrhyw un arall, fi'n gweddio dros nhw. Ni'n caru nhw, ni eisiau bod nhw yn pregethu Crist fel y dylen nhw. Fel dylen ni, fel i ni falle'n cael ein temtio weithiau. A felly mae'n serious, mae'n fywyd am arwolaeth, mae'n oblygiad i ni, mae'n rhan o'n gwaith ni, consequence o fod yn ddisgybl i bregethu'r Efengil yn glir, yn llawn. Ga'i chanog chi, peidiwch a gwneud yn fach o unrhyw rhan o'r Efengil. Peidiwch a osgoi delio gyda unrhyw rhan o'r Efengil. Mae'r arglwydd yn mynd i anrydeddu chi pan fyddwch chi'n coeddi Crist yn ei lawnder. Efengil Crist yn ei lawnder. A mae yna hyd yn oed tystiolaeth pan ych chi'n gadael rhywun yn ei sefyllfa nhw, lle maen nhw. Adnod 11 eto, os bydd unrhyw le yn gwrthod eich derbyn a phobl yn gwrthod gwrando arnoch, ewch allan oddi yno ac ysgydwch ymaith y llwch bydd dan eich traed, yn rhybydd iddynt. Nawr, oedd hwnna'n rhywbeth oedd yn digwydd pryd hynny'n enwedig os bydde iddew enghraifft yn mynd at genhedloedd a bydden nhw'n mynd i ryw dŷ rhywun falle oedd yn genedl ddyn ac yn rhywun oedd ddim yn iddew, ddim yn perthyn i bobl ddew, bydden nhw wedyn wrth fynd mas yn ysgwyd i traed nhw a ysgwyd y llwch oddi ar eu sandalau nhw, rhyw fath o ychyfus, a eisiau bod unrhyw beth i wneud â nhw. Dyna'n aml o ran y cyd-destun oedd yn digwydd. Ond nhw eisiau dweud, dwi'n iddew, dwi'n wahanol iddyn nhw. Nawr, nid dyna beth i ni'n dweud. Beth i ni'n dweud yw, i'ch chi'n frwnt, a ni'n gadael chi yn eich brwnt ni. Os ych chi'n gwrthod Crist, fi eisiau chi ddeall dyma beth sydd o'ch blaenau chi, a fi di'ch rybuddio chi. A felly i ni i perswadio, erfyn ar bobl i droi, ond hefyd os nag yn troi, rhybuddio. Nawr, dyw hwnna ddim yn rhwydd. Mae hwnna'n anodd, ond rhybuddio mewn cariad. Dyna pan mae'n dweud, ysgodwch y llwch, fydd dan eich traed yn rhybydd iddynt. Chi'n aros yn eich bryntni. Fi eisiau chi ddeall hynny. A felly, eithant allan a phregethu ar ei bobl edi farhau. Ac yr oeddent yn bwrw allan gyffreded lawer ac yn eneinio llawer o gleifion a golew ac yn ei iachau. Be ni'n gweld fan hyn te? Wel, yn gyntaf, edifeirwch yw'r prif angen. Edifeirwch yw beth sy'n bwysig. Beth yw ystyr edifeirwch? Wel, newid cyfeiriad, U-turn, troi, o fod yn wynebu uffern a barn Duw i fod yn wynebu gras a derbyniad a cariad Duw. Na chi wahaniaeth? Na chi U-turn os i ni gael erioed? Dyna'r gwahaniaeth y mywyd rhywun. Peidiwch aros le chi. Peidiwch aros yn eich bryntni chi ac yn marn Duw. Dewch, derbyniwch. Derbyniwch Grist. A ni'n gweud un peth bore mas, nag chi wedi troi. Derbyniwch Iesu. Gwnewch yr U-turn yna heddi os nag chi wedi gwneud hynny. Peidiwch a ystyn a'n gwybod bod chi yn wynebu uffern.
Os nag ych chi wedi dod at yr arglwydd, dyna lle chi'n wynebu ar hyn o bryd. Allai ddim sugarcoatio hwnna, dyna reality eich sefyllfa chi. Ac yna ni'n gweld trwy hanes nhw yn adnod 13 te, mae Satan yn dal ar waith wrth iddyn nhw gyhoeddi'r efengyl, maen nhw'n cyhoeddi edifeirwch, maen nhw'n bwrw allan gythreiliaid yn ni'n darllen, mae Satan dal wrthi, ac eto mae pobl yn nerth yr arglwydd yn gryfach. Os dim eisiau ni ofni Satan os yw Crist gyda ni. Dyna'r egwyddor fyna, y ddysgeidiaeth i ni fyna. Os dim eisiau ni ofni Satan. A os ych chi eisiau sgwrs am hynny, gyda llaw, ynglyn â ysbrydion aflan, byddwn ni'n dweud yn hapus iawn mae ysbrydion aflan yn bodoli heddi. Mae ysbrydion aflan ar waith yn y byd heddi. Dwi ddim yn meddwl bod mor aml yn digwydd, mor amlwg yn digwydd, ond fi'n credu bod Satan yn sicr yn gallu bod ar waith mewn sefyllfaoedd arbennig, a fod modd yn enw Iesu eu taflu nhw allan. Ond allwn ni gael sgwrs pellach am hynny gyda unrhyw un sy'n amser gyda fi i wneud hynny wrth gwrs bore yma. Ond yn bwysicach na hynny i gyd, sy'n eisiau ni ofni Satan, na gweithwyr Satan, mae'r arglwydd yn ei nerthu ni. Mae'r arglwydd gyda ni. A mae'n ein caniatáu ni weithredu fel mae e'n dymuno. Yn y cyfan fan hyn, beth ni'n gweld yw grym, gras a gofal Iesu Grist yn cael ei weithredu trwy ei ddisgyblion. Ei rimau trwy'r efengyl, ei rasau yn yr efengyl, a'i ofal y mywyd wedyn y disgyblion ymhlith y bobl sydd yn byw, ymhlith y disgyblion a y bobl sydd o gwmpas yn yr hyn maen nhw'n gwneud wrth iddyn nhw iachau a gofalu dros y bobl yna enghraifft. A felly gweddiwch yn fwy na dim arglwydd gad i dy rym a dy ras a dy ofal di gael ei weithredu heddi trwy o fi, trwy o ni, ei eglwys, gogoniant i Iesu Grist. Amen.